Lub sij hawm thaum kuv nyeem ntawd kuv los tshawb fawb pom ib zaj xwm uas yog ib tug kws tshuaj nws sau tseg rau hauv nws phau ntawv thiab nws sau hais li no hais tias, thaum 9 moos tag kis sawv ntxov thaum kuv qhib kuv lub qhov rooj ua hauj lwm, muaj ib tug yawg laus muaj 80 xyoo nws nkag los rau hauv kuv lub chav tsev ua hauj lwm thiab nws thov kuaj nws tus ntiv tes thawj. Thaum lub sij hawm tus yawg ntawd ua hauj lwm nws tsis ceev faj ces raug nws tus ntiv tes thawj tau tu lawm. Nws coj tuaj xaws tau peb lub vij, tom qab ntawd nws txhais tes kuj nqawm thiab kuj zoo lawm zuj zus. Nws thiaj coj nws txhais tes rov qab tuaj rau hauv lub tsev tshuaj thiab thov txiav cov hlua uas xaws nws txhais tes ntawd. Tus yawg ntawd thov txiav txoj hlua uas xaws nws txhais tes ntawd ua ntej, vim nws tab tom muaj ib qho kev sib ntsib thaum lub sij hawm uas 9 moos, vim tias twb yuav txog lub sij hawm lawm. Thaum lub sij hawm uas tus kws tshuaj ntawd nws tau kuaj tus yawg ntawd cov ntshav thiab kuaj nws lub plawv rhia tag lawm, ces tus kws tshuaj ntawd hais rau kom tus yawg laus ntawd hais tias, yawg, koj zaum me ntsis ntawm no koj tos, vim rau qhov hais tias cov kws tshuaj uas lawv txiav cov hlua nws tseem tsis tau tuaj txog es koj zaum tos me ntsis rau. Tus kws tshuaj ntawd paub lawm hais tias tus tib neeg uas txiav xov ntawd nws tsis tshua ho tuaj ntxov, vim rau qhov lawm hais tias nyob rau ntawm qhov chaw ua hauj lwm ntawd ces cov neeg uas tuaj txiav xov ntawm tej tes taw uas raug mob tsis tshua ho muaj coob pes tsawg leej. Tus kws tshuaj uas nyob hauv chav tsev ua hauj lwm ntawd nws pom tau hais tias tus yawg uas zaum tos ntawd zoo yam nkaus li uas nws maj kawg nkaus li. Nws ib sij saib nws lub xuj moo ib zaug seb yuav txog moo lawm los tsis tau. Lub sij hawm ntawd tus kws tshuaj ntawd nws lub siab kuj ntxhov nyo thiab nws thiaj li hais rau tus yawg ntawd hais tias, yawg, puas yog koj muaj kev teem caij nrog lwm tus kws tshuaj thaum lub sij hawm uas 9 moo os? Lub sij hawm ntawd tus yawg ntawd teb tus kws tshuaj lawm hais tias, tsis yog, tsis yog, kuv muaj kev teem caij rau ib tug neeg tiam sis tsis yog nrog ib tug kws tshuaj. Tus kws tshuaj thiaj teb tus yawg ntawd hais tias, li ntawd los yawg, es yog li ntawd koj tab tom teem caij nrog leej twg os, thiab koj txoj kev teem caij hnub no nws yog ib qho uas tseem ceeb heev los? Tus yawg ntawd hais rau tus kws tshuaj hais tias, tseem ceeb heev li los mas, kuv tab tom teem caij nrog kuv tus niam tsev ntag. Tus kws tshuaj thiaj li rov qab nug tus yawg ntawd hais tias, yawg, koj hais li ntawd es pog tab tom nyob rau qhov twg os? Lub sij hawm ntawd tus yawg teb tus kws tshuaj hais tias, kuv tus niam tsev tab tom nyob rau tom tsev laus qhov chaw uas rau cov neeg laus nyob. Li ntawd los es koj teem caij rau pog neb yuav mus ua dab tsi os yawg? Tus yawg ntawd teb tus kws tshuaj hais tias, txhua txhua tag kis thaum lub sij hawm uas 9 moos sawv ntxov, kuv yeej mus nrog kuv tus niam tsev wb noj tshais ua ke. Tus kws tshuaj ib ke txiav xov thiab ib ke hais tias, yawg, tej zaum tag kis sawv ntxov hnub no pog yuav chim rau koj heev, vim rau qhov tias koj mus tsis ncaj lub caij uas koj tau teem rau pog lawm os. Tus yawg ntawd teb tus kws tshuaj hais tias, pog tsis chim os, pog tsis chim os, pog yeej tsis chim kiag li. Tau tsib lub xyoo no pog muaj mob thiab pog twb tsis paub ib yam dab tsi li lawm, pog zoo li tus neeg xiam hlwb lawm xwb, pog yeej tsis chim kiag li os, vim rau qhov pog twb cim nco tsis tau leej twg li lawm. Txawm tias kuv mus los kuv tus niam tsev yeej tsis paub hais tias kuv yog leej twg li lawm, thiab txawm tias wb tej me tub me nyuam mus saib kuv tus niam tsev los kuv tus niam tsev yeej tsis paub lawm hais tias wb tej me tub me nyuam yog leej twg thiab tuaj ua dab tsi li. Lub sij hawm ntawd tus kws tshuaj ceeb tag thiab tus kws tshuaj lawm hais tias, yawg, muaj li ntawd los es pog yeej tsis paub hais tias koj yog leej twg li lawm los? Yawg, es yog li ntawd pog twb tsis paub hais tias koj yog leej twg li lawm, es koj pheej yuav mus txhua txhua tag kis sawv ntxov thaum lub sij hawm 9 moos nrog pog noj tshais ua tus dab tsi lawm mas? Tus yawg ntawd thiaj li npuaj npuaj tus kws tshuaj txhais tes thiab hais tias, txawm hais tias kuv tus niam tsev tsis paub hais tias kuv yog leej twg lawm los kuv yeej tseem paub hais tias kuv tus niam tsev yog leej twg, vim kuv hlub kuv tus niam tsev kawg nkaus li. Txhua txhua tag kis sawv ntxov kuv yeej ib txwm tuaj li no tau ntau lub xyoo kawg nkaus li lawm os kws tshuaj. Tus kws tshuaj pom tau lawm hais tias txoj kev hlub uas tus yawg no muab rau nws tus niam tsev yog ib txoj kev hlub uas loj kawg nkaus li. Mas nws thiaj li hais rau thaum lub sij hawm uas nws sau nws phau ntawv hais tias, kuv siv zog tauv kuv lub kua muag kom nws tsis txhob cia tawm los thiab tsis txhob poob los, vim rau qhov nws ntshaw txoj kev hlub no, nws xav kom nws muaj ib txoj kev hlub zoo nkaus ib yam li tus yawg no pub rau nws tus niam tsev uas yog tus pog no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov uas hlub thiab tshua kawg nkaus, nyob rau hauv peb lub neej tam sim no, Vajtswv Yawmsaub uas yog Vajtswv huab tais ntuj, nws zoo tam li tus txiv uas nws hlub nws tus niam tsev ntawd kawg nkaus li. Koj thiab kuv peb zoo tam li tus pog uas nws twb raug mob nyob rau tom tsev laus lawm xwb, es twb tsis paub hais tias Vajtswv huab tais ntuj yog leej twg, twb tsis paub lawm hais tias Vajtswv huab tais ntuj txoj kev hlub zoo li cas li. Los Vajtswv paub hais tias koj thiab kuv peb yog leej twg. Txawm tias peb tsis pom Vajtswv, txawm tias peb tsis paub Vajtswv, txawm hais tias peb tsis lees paub Vajtswv, txawm tias peb tsis ntseeg Vajtswv, los nws txoj kev hlub uas nws muab pub rau koj thiab kuv peb yeej tsis txawj hloov, yeej tsis txawj txav thiab nws txoj kev hlub ntawd nws yeej los saib koj thiab kuv peb tas li. Nws yeej foom koob hmoov rau koj thiab kuv peb tas li. Nws yeej pub ntuj tshav ntuj nag, nws yeej pub hub cua rau koj tau ua pa, nws pub txhua yam uas zoo kawg nkaus rau koj. Txawm hais tias koj tsis paub Vajtswv, txawm tias koj tsis hlub Vajtswv, los Vajtswv yeej hlub koj kawg nkaus li. Hnub no kuv xav qhia rau koj paub hais tias Vajtswv yog leej txiv uas puv npho txoj kev hlub thiab nws muaj kev hlub puv npho, nws hlub koj kawg nkaus li.